Là. Encore un. Où ça? Juste à midi, il y a la base bleue là. Le bâtiment avec les branches, oui. Côté gauche. Voilà. Deuxième. Ah. Voilà. Out! Out! Il y a un gars couché juste en face et ça va, il vient. Bonne partie. Bien vieux. On a tenu jusqu'au bout là. 1, 2, 3, allez. Couvrez-moi, les gars. Hein? Ouais, mais je t'ai hâte après. Oh! Oh! Putain! Enfin, mec! Out! Il est juste couché ici, gros. Tu vois là, qui parle comme ça. Il est juste là derrière. Ah! Enfin!
out, putain. Out.